Карман тештинекс мон. Истямо лем ало Полежаевень музейсэ ютась Любовь Дергачева валморонь сёрмадыцянть юбилеентень алтазь вастовома. Шкинемань промксонть анокстызе Геннадий Гребенцов, музеень наукань важодицясь, Мордовия Республикань валморонь заслуженной сёрмадыцясь. Ёвтама, вастовомась ютась лембестэ. Сёрмадыцянть марто аволь пек сеедьстэ вастневиця ялганзо кецясть те покшчинтень. Весемеде Елена Полшковань специальной репортажсо. Сёрмадомань тевентень ветизе содамос бажамось. Нилеце классо тонавтыцясь кудомаксось тевтнень ютксо кармавтсь сёрмадомс ниле валрисьместэ валморо. Люба стакачинь апак васто тень теизе. А шкань ютазь кудопрясто мусь Сятко журналонь ташто нолдавкст, сынст ловномсто тетересь фатясь. Кой-кона эрзянь валтнэ сонензэ а содавикст. Мельсэнзэль содамс весе ачарькодевикс валтнэнь, лездась тонавтыцясь, макссь тензэ эрзянь-рузонь валкс. Теньстэ ушодовсь эрзянь кельс домка чопавтемазо, кона ветизе сонзэ содавикс сёрмадейтнень марто содавтомас. Оймесь мородо а чами ды тонеть истят сонзэ валморонь башка пусмонзо. Шкинемазо ютавтозь рузонь, мокшонь, коминь, финнэнь ды венгрань кельтнес. Течинь эрямодо, тоначинь эрямодо, паздо, мелявксто эйкакштнень кисэ. Седе мезесь невти эрямось нурькине, эрьванть сонзэ прядови, кода моли, кода должен молемс молезэ эрямось. Вот истят мельтне-арсематне. Се шкастонть мон кода маринь сёрмадынь, сон ёжо марямотне эрьва шканть эсензэ. Од шкась мазыкс эсензэ кисэ од шка. Сыречись эсензэ кисэ. Ой, мезеяк кастыреде. Монь маряви мезеяк аволинь полавто, ансяк бу койсэнь седе аламо карминь сёрмадомо. Паряк, седе арсезь. Домка, весенень чарькодевикс неень шкань темас, истямо валсо шкинемадонзо кортасть пурнавозтне. Сёрмадыцят, ловнома кудосо важодицят, журналистт, шкинеманзо вечкицят, ялгат. Ледстизь од сёрмадыцянь семинартнэнь, журналсо важодемань шканть, республиканок покш лемень кандтницятнень марто кортамотнень, сынст пельде питнейдеяк питнев превспутоматнень. Любовь Дергачева, Рождественская звезда пелькстамонь дипломант ды лауреат. Сонензэ максозь Россиянь Федерациянь Президентэнть ды Мордовия Республикань Прявтонь пельде одтнэнь туртов премиятне. Истя жо тешкстазь Мордовия Республикань Правительствань шнамонь конёвсо. А те покшчисэ казеви Республиканок Госсобраниянть пельде сюконямонь валсо. Сон меельце шкастонть сёрмады Пазонь Пазонь кемемадо. Те поэзиясь тунь лиятне ёно а моли, ды аламо сёрмадыцятне истямо тема лангс. Те ломанесь пек валдо, кемиця, кемевтиця. А седикелень стихензэ ульнесть тиринь мастордо, минек вишка масторось, эрзянь-мокшонь, пек мазый. Алкукскак, Любовь Дергачевань ды шкинеманзо вечкицятнеде те чистэ ульнесть ламо. Муевсть истят аволь ансяк валморонь сёрмадыцятнень ютксо, улицянь журналисттнэнь ютксояк. Татьяна Ларина теевсь содавиксэкс сюжетэнь откеренть марто радиосо важодемстэ. Ды се шкастонть саезь вансты эрзяванть марто ояксчинь сюлмавоматнень. Се шкась ульнесь истямо пек вадря ды Любовь Федоровна сон пек ламо се шкастонть сёрмадсь. Сон монь седе од, но ялатеке стихень коряс седе кода сон арси весе мирэнь масторонть эйстэ проблематнень кода токши. Монень марявсь, сон седе превей, седе истямо оймень, оймезэяк седе келей. Мон сонзэ арсян кеме-кеме шумбрачи, кадык виезэ саты колмо эйкакшонзо кепедемс, кастомс ды виде ки тенст максомс, невтемс. Вастовомасонть сёрмадыцянть марто теевсть содавиксэкс Сычков лемсэ художественной училищань тонавтницятне. Виктор Дырин артомань коряс тонавтыцяст лембе валонь ёвтамсто алтась седе ламо мель явомс аволь ансяк артомань тевентень, теке марто содавикс сёрмадейтнень валморотнень ловномантеньгак. Марина Слугина умок сеть ломантнень ютксо, кие вечки Любовь Дергачевань шкинеманзо ды паряк тонавтнеськак сёрмадовксонзо ловнозь. Эрьва валморось пешксе образда. Истямо сюпав, келезэ, истямо валаня, моравикс, ловновикс валморонзо. Арсян, эрьва эрзянь ломаненть сынь совить седейс. Люба марто минь чачинек вейке буесэ, сонгак Дубёнкань буень, монгак, сон ансяк Кочкурвелень, мон Кобалень. Истя жо сёрмадан валморот, ды, нама, сонзэ творчестванзо пек вечкса. Ды арсян тензэ седе товгак сёрмадомс пек ламо ды кецявтомс минек эйсэ эсь шкинемасонзо. Весень туртов паро казнекс сёрмадыцянть пельде ульнесть од валморотне. Темась, кода икелеяк, се, мейстэ ашти эрямонок, мезе перьканок, мезе талновты. Пелерузыясь эрзя, кият тон ды ков молят? Стувтык келеть ды мелеть, шешкизь локсей нулят. Пелерузыясь мастор, леметькак а улесить. Якстере оршамосо вастат пек кичиресэ. Любовь Дергачёванень вейкетьстэ шождасто изняви домка валморонь, кулялопас пшти статьянь или буень содавикс ломанде сёрмадомась, рузонь кельстэ эрзянь кельс ды мекевланг ютавтомась. Эрямосонзо те весемесь ульнесь важодемань кикс. Ней, кода ёвтась миненек кортамосо, весе вийтнень путы эйкакшонзо пильге лангс кеместэ стявтомас, виде кинь невтемас. Ды те сонзэ лисни пек парсте. Кавто цёранзо, кеме нежензэ, тейтерезэ, авань кудоютконь тевсэ лездыця. Нама, кодамояк покшчи а юты лембе валонь ёвтамовтомо. Те чистэ эстэдест ульнесть ламо, ды весе сынь мольсть седей вакссто. Люба Дергачева эри велесэ, минь пек кенярдтано. Сон пачкодсь течи ошов, пурнымизь Полежаева лемсэ музеентень. Паро мельсэ сынек. Пек вечкевить весе миненек ловныцянок туртов сонзэ валморонзо. Сон печатави чилисемасояк, сяткосояк, сон важодсь чилисемасо. Паро мельсэ сынек арсетяно тензэ кеме шумбрачи, ламо-ламо паро иеть, ламо-ламо од сёрмадовксонзо улест. Ды улезэ весе сонзэ вадря, паро ломатензэяк вастневест кинзэ лангсо. Те валдо ломанентень паро арсемань валтнэнень вейсэндявтано миньгак. Елена Полшкова, Денис Мурзаев, Кулят.